pałac i to, co po nim łostało. Łostoja pokoju Friedenshort. Wszystko to mamy dzięki Ewie von Tille-Winkler. No i większa elektrownia tutaj była gruba, no nic nie ma dzisiaj. Katolicki, neobarokowy kościół pod wezwaniem Bożego Ciała. Neogotycki, rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem Świętego Krzyża. Są Franz von Winkler, ja? Witajcie ze Miechowic, Mechtal. To już ostatni filmik ze serii o Bytomiu. 10 filmów, najlepszą serią na kanale. Jeśli żeście jeszcze nie widzieli poprzednich, to proszę puknijcie, naprawdę się werci. A jeśli jeszcze nie abonujecie mojego kanału, to proszę was, wciście knefel, subskrybuj, dzwoneczek. No i jeśli się podoba ten film, to dajcie kciuk do wierchu, napiszcie komentarz. Co tydzień w piątek na wieczór o 6 genau nowe filmy. Jadymy, bo Miechowice naprawdę werci się nawiedzić. Miechowice, po niemiecku Miechowic. W latach 1936-46 Mechtal. Pierwsze wzmianki o tym placu to rok 1336. W roku 1951 Miechowice dokupowali do miasta Bytom. Je to podług placu największa tajla tego miasta, a drugo podług wielości ludków. W 2018 kwaterowało tutaj 22 954 persony. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021, tak jak Żech powiedział, przy pierwszym tajliku we całkiem Bytomiu 12,42% personów zadeklarowało śląską narodowość. No ale nie mamy informacji, wiele genau takich deklaracji było we Miechowicach. Jeśli wiecie, to dejcie znać. We Abstimmungen 20 marca roku 1921 we Miechowic większość welowała Polski, 72% person. No ale dziedzina ostała we Reichu, w romagnowej prowincji Oberschlesien, co postała we większości na placach dawnego Regierungsbezirk Oppeln. Miechowice leżą o 18 km na północny zachód od Katowic. Górnośląsko tragedio. Nie roz na kanale, że godą na ten temat. O lagrze zgoda, że godą. Lagry, Arbeitslagry, koncentracyjne lagry, to wiemy. No ale morderstwa, gwałty, grabieże i wywózki, wygzucio, pomiana identyfikacyjów, miana, familijne miana pomieniali, to wszystko wiemy. Od 50 do 90 tysięcy personów deportowali do Sowieckiej Unii. No niekiedy też na zachód do sowieckiej okupacyjnej zony we dzisiejszych Niemcach. We takich krowiokach głównie chłopów deportowali do roboty, co by na grubach głównie ciężko robili. Górnośląsko tragedio. Tutaj były państwowe obchody we styczniu 2025. Nawet był Hołownia, Kidawa. Nie będziemy teraz się na tym skupiać. 25 stycznia wchodzi tutaj od strony Stolarzowic Czerwono Armio. I mieli przyzwolenie od dowódców, co by po przekroczeniu byłej granicy polsko-niemieckiej, byłej przedwojennej granicy, przed 1939 polsko-niemieckiej, nie mieli żadnych skrupułów, mogli robić wszystko. Godali, tu są Niemcy i możecie robić wszystko. Nie do końca, tu ino były Niemcy, tu też były Ślązoki, tu we Miechowicach. Walki 26 stycznia też były, 27. Czerwono Armio zdobyła Miechowice. Rozbite niemieckie oddziały wycofały się i prawdopodobnie też tego dnia 27 stycznia najwięcej cywilów poginęło tutaj. Srogo tragedio.
Można powiedzieć, tela i tela personów poginęło na wojnie. Nie poszczelujemy sobie wtedy takich pojedynczych przytrefień. No ale te pojedyncze przytrefienia dawają nam większy bild na to wszystko. Dwa przytrefienia dzisiaj, co się tu przydarzyło. Hop widział, jak Sowiety gwałciły jego baba, jego dcera i nie mógł psychicznie tego znieść. Miał jakaś schowaną gewera albo pistola i nie skorzy zastrzelił ta baba, ta swoja dcera, a potem na koniec zastrzelił siebie. Wszystko, co najgorsze związane ze Czerwoną Armią, tutaj się przytrafiło. A najgorsi, gadają, byli ci z Uralu, te skośnookie, co po raz pierwszy widzieli tak richtig cywilizację, zachodnio cywilizację. I moglibyśmy tu godać i godać, roztomajte bajszpile. Oni nie wiedzieli, jak się po trepach łazi. Oni nie wiedzieli, do czego umywadło służy. Nie wiedzieli, do czego je muszla klozetowo. To była dzicz. Bez bieżącej wody, bez sztromu. I potem łaziły skośnookie bajtle. No bo ich ojcami były te bandyty, a biedne matki rodziły i przajały tym bajtlom zrodzonych ze siebie. Drugie przytrafienie związane jest z tym placem. Tutaj we piwnicach tej kamienicy konął Hubert Dżyzga. Był on poszczelony, przeżył egzekucję, no ale już niewiele mu zostało. Wezwali kapelonka Johannesa Frenzla. Tutaj jo filuja, jo kukum na ten kościół. Tutaj kąsek miał ze fary i przyszł. Udzielił mu wiatyku, namaszczeniu chorych. I no wtedy, 25 stycznia, były też walki. Zaczęła się kolejna łobława. Sowiety wlazły i schwytali kapelonka, wywieźli go do Stolarzowic przy bunkrze, kaj sowieckie dowództwo było, torturowali go i dzień nieskorzy zamordowali, 26 stycznia. Pochowali we Stolarzowicach, no ale pora dni nieskorzy przenieśli, już ludzie przenieśli to ciało do Brzezin i Hanie pochowany. Sowiecka propaganda gadała, co wielebny był jak wcielony diabeł, a on ino robił to, co do niego przynależy. Johannes Frenzel dzisiaj oddało się mu tukej z oca, tukej mamy tabula, Wincentego Styczyńskiego 11, tukej przyleźcie se. Mamy ulicę Frenzla, fest zocno persona. 38 lat miał, pora lot, starszy ode mnie, kej sowieckie wojoki go zabiły. Tragedia we Miechowicach to jeden ze najkrwawszych rozdziałów górnośląskiej tragedii. Poginęło 380 cywilów, minimum tela. Tela wiemy ze dokumentów. To persony, co tu kwaterowały, a wiele było tych, co bez cufal tutaj przelazło. Jeszcze wojoki, a no, sowieckie, niemieckie. I tutaj od 2017, we ostatnio sobota stycznia, mamy walki o Miechowice. Inscenizacja, to wszystko, co dzisiaj widzicie we przebitkach, to jest to. Wyjątkowo te rozki było we ostatnio niedziela. I ja wtedy też był na tym. Walki o Miechowice. Tutaj przyjdźcie, obejrzyjcie, werci się, obejrzyjcie. Любимая, знаю, не спит, и у детской кроватки тайком слезу утирает.
Przy szkole mamy przeciwlotniczy schron, jest tu muzeum, można tutaj zleźć, są dźwiękowe efekty, można się poczuć jak przy nalocie. Schron jest ze 1942, a tutaj mamy to, co zostało z mogiły zbiorowej. 100 personów pochowali na cmentarzu, co w 1969 polski komunistyczny reskirunek zlikwidował. No, niby z kuli tego, co glajzy od Strasbanek miały iść. Te glajzy nigdy nie powstały. W ogóle tu kiedyś były strasbankowe glajzy. Była tu Strasbanka. Godą o tym we filmie o Stolażowicach, co tutaj też była nec do banek. Sumek genau przy kościele kaj służył Johannes Frenzel. Rzymskokatolicki, neobarokowy kościół pod wezwaniem Bożego Ciała. Budowany w latach 1914-17. Napoczęli go budować jeszcze przed napoczęciem I światowej wojny, a skończyli przed zakończeniem wojny. Trudne czasy, no ale powstał piękny neobarokowy chrom. Przy nim mamy neobarokową fara, skąd Frenzel, tak jak Grzeg już powiedział, szł we praje ostatnio swoja cesta 100-200 metrów, no nie skorzy jeszcze do Stolażowic, go przetransportowali, tak jak Grzeg powiedział już. To jest drugi kościół we Miechowicach. Nie był Grzeg do końca akuratny, kiedy Grzeg wam powiedział, co kościół Bożego Ciała to drugi kościół. Drugi, co stoi dzisiaj. Pierwszy, starszy jest ten neogotycki, rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem Świętego Krzyża. Zaczęli go budować w roku 1854, skończyli w roku 1867. No ale turm jest z roku 1894. Nie był to pierwszy kościół, bo pierwej kościół był we Pałacowym Parku. I też myśleli, co by ten kościół postawić we Pałacowym Parku, no ale podmokły plac, no i stwierdzili na wierchu, kaj dzisiaj stoi. Pierwszy kościół stanął już w roku 1336, a ten, co tu stał, drzewiany, i rozebrali go w roku 1853, był ze XVI stulecia. W dzisiejszym kościele w roku 1866 ochrzcili Ewa Fontille-Winkler. W roku 1866 będziemy jeszcze na ten temat gadać, będziemy o muterliczce Ewie gadać, jeszcze za chwilę poczekajcie. I no to pamiętajcie, ona była w katolickiej konfesji ochrzczono. A co do Starego Kościoła, to wielebny Norbert Bończyk, jego ojcowie są pochowani tutaj na Kirchhofie za kościołem, pisał poemat Stary Kościół Miechowski, nie Miechowicki, no Miechowski, bo tak richtig odmienia się po śląsku. Miechowski, Katowski, ja? Jankowski, a nie Miechowicki, Katowicki. Pod tym kościołem mamy krypta. Niestety nie wlezymy do krypty. Dzwonił Żech do faroża, powiedział: nie, krupskie szkody, nie ma zicher, nie wpuszczamy nikogo. No szkoda, nigdy Żech tu nie był. Kto tu jest pochowany? Właściciele Miechowic, Domesy, Winklery, Areziny, no w to genau. Łoziem Trułów, ja, Julia Domes ze chałupy de Fabrici, Marii Winkler, co ufundowała tak richtig ten kościół, baba od Franza von Winklera, są Franz von Winkler, ja, tutaj mamy genau. Ignaz Domes, Franz Arezin, Adelheid von Tille, Peter Heinrich von Tille, no i Tekla. Tak to wygląda. Zacne persony. Jeszcze o nich dzisiaj będziemy gadać. Góra Gryca, Gritzberg. Tutaj w roku 1850 Franz Winkler ufundował kaplica świętej Barbory. A całki park był pierwszym
publicznym parkiem dla robotników na Górnym Śląsku. Ja, Winkler, to im dał, no to były jego dobra. On wiedział, co po robocie, na grubach, na hutach, robotniki musiały dychnąć. Wiedział, co muszą mieć kontakt z naturą. I on też był posłem na pruski Sejm. I postulował, co by skrócić czas roboty ze 12 do 8 godzin. On, co zarządzał, co miał geld z tego wszystkiego, to postulował. Bo się go tu byli gnębieni na Śląsku te robotniki i tak dalej. No, wiemy też, co Winkler, on nie przybył kajś z Prus. On był Ślązok, ja, tak richtig, no to się wtedy znajdowało pod kierunkiem pruskich Hohenzollernów. No ale richtig dobry punkt to był. Znajdujemy się w pałacowym parku. Pałac, to co po nim zostało, za chwilę o tym będziemy gadać. No i przód o historii familii Fontille-Winkler. No ta familia jest związana z Miechowicami. Gadali my już o familię Fontille-Winkler przy tajliku o Moszen. No 2 tajliki były, tak genau my gadali o pałacu, no ale gadali my też przy przyleżytości tajlika o całkiej tam gminie Kuknijcie se. Ja, no ale nie byłoby Moszen, kejby nie Miechowice. Witam was, jakieś kolorze mnie tu pozdrawiają, no widzowie. Jak to się napoczło? W roku 1812 dziedzina Miechowice, Miechowic wtedy i całkiem miechowskie dobra kupuje Morawiok, Ignac Domes. I w latach 1812-17 buduje tutaj pałac dla swojej cery i hopa. Franca Arezina. Mamy Domesów, mamy Arezinów. Arezin umiero i nie skorzy Maria bierze se też Franca, no ale Franca Winklera, wtedy jeszcze nie Font. I drugi hop. Winkler to był Ślązok, narodził się we Tarnowie, no nie Tarnowie we Małopolsce, no ale na Śląsku, przy Frankenstein, czyli przy Ząbkowicach, ja. W roku 1840 Winkler dostał szlachecki tytuł von Winkler od wtedy, ja. Zasługi dla industrii, no z kuli niego mamy dzisiaj miasto Katowice. Franz von Winkler umiero w roku 1851, Łoros umiero. No i 3 lata nie skorzy umiero też jego baba Marii, to co my go dali. I wielki majątek erbła cera od Winklera ze pierwszego małżeństwa Waleska von Winkler-Domes. Ja, i ta Waleska bierze se hopa Huberta von Till. I łączą się, kuplują się 2 rody, von Winkler i von Tille. I stąd mamy od wtedy von Tille Winkler. I z tego małżeństwa między innymi mamy Ewa von Tille Winkler. No ale o Ewie von Tille Winkler jeszcze będziemy dzisiaj gadać. Pałac i to co po nim zostało. Tak jak już rzekł w latach 1812-17 Ignac Domec wybudował tutaj pałac, a był to pałac w sznicie klasycystycznym. No skromny, skromniejszy od nieskorniejszego założenia. Jeszcze potem w roku 1850, rok przed śmiercią, Franz von Winkler przebudował pałac. I tak jak żech powiedział, co 3 lata nie skorzy, jego baba umrzyła, nie, 2 lata nie skorzy, tutaj Feller. No ale tako zasadniczo przebudowa była za czasów Huberta von Tille Winklera, zięcia od Franca, ja? Lata 1855-59, przebudowa w sznicie angielskiego neogotyku, w sznicie Tudorów, ja? No, status familii von Tille Winkler już fez wysoki i taką klasycystyczną, można powiedzieć, skromną rezydencją nie przystawała do nich. No i ta rezydencja klasycystyczna
stała się szczotkową tajlą tego nowego pałacu, a to, co mamy dzisiaj po prawej zajcie, to co zostało, to było zachodnie skrzydło. Blumenhalle tam była chrzcielno kaplica, jaka były też chrzczone bajtle od Tille Winklerów. Familia von Tille Winkler kwaterowała tutaj do roku 1906, kiedy przeniosła się do Moszyn, do pałacu we Moszyn, do nowej, jeszcze piękniejszej rezydencji. No a tu wynajęli to spółce Preußen Grube AG. Była tutaj między innymi grupsko dyrekcją. A w roku 1925 wnuk od Huberta von Tille Winklera, grof Klaus von Tille Winkler, sprzedał to spółce Preußen AG. I tak kończy się historia pałacu w rękach Tille Winklerów. No ale nie kończy się jeszcze historia pałacu tak genau. 27 stycznia roku 1945 Sowiety podpoliły pałac. Nie skorzy pałac jeszcze gorął w lipniu tegoż roku. No i tak stała ta ruina aż do roku 1954. Kiedy we sylwestrową noc Poloki, genau polskie wojsko, wysadzili ruiny pałacu. Widzicie teraz te ruiny, jak to wygląda. Zachowało się jedynie 10% pierwotnego pałacu. To je to. Stało to w ruinie, zaniedbane do roku 2019. Kiedy napoczęli restaurację. Restaurowali to 2 lata, do 2021 roku. No i dzisiaj funguje tutaj Centrum Kultury. Szkoda, co tego pałacu już nie ma, no ale widzimy niejako na wyciągnięcie ręki ta całko historia, to co się zachowało, to co było przed 45 i to co po 45, a tak richtig po 54, bo kiedy by to zachowali, do 54 szłoby to odbudować. To co za czasów komuny ze Śląskiem się działo. Ostoja pokoju, Friedenshort. Wszystko to mamy dzięki Ewie von Tille Winkler. Ewa von Tille Winkler narodziła się tutaj w roku 1866. Jej muterka była katoliczką. Jej foter był wanielikiem. Jej foter pochodził z Prus. Jej muterka pochodziła ze Śląska. Wanielicko, katolicko, śląsko-prusko familio. Tak to było tutaj na Górnym Śląsku. Jej muterka umrzyła, kiedy Ewa miała 14 lat. 2 lata nie skorzej, kiedy miała 16 lat, konwertowała do kościoła wanielicko-augsburskiego. 2 lata nie skorzej konfirmacją, a kiedy miała lat 20, uruchomiła we pałacu, o którym my go dali, schronisko dla chudobnych. Schronisko Ewy. Hubert von Tille Winkler widział zaangażowanie od swojej cery Ewy i podarował jej na gody roku 1888 projekt domu opieki. W 1890 poświęcili ten budynek. Ostoja pokoju Friedenshort, no i całki oszczodek wziął miano od niego. No i przód było to ambulatorium, opatrunkowy punkt, nie skorzej opiekowali się tam bajtlami, 40 bajtlów. To był Arbeitsplatz od muterliczki Ewy. Kiedy muterliczka Ewa miała 25 lat, erbła spadek po swojej zmarłej matce i rozbudowała kolejne budynki. Całki Friedenshort, już można powiedzieć, co powstało, szwalbkowe gniazdo, no i lazaret. W roku 1882 założyli
żeński wanielicki diakonat tutaj we Miechowicy. W roku 1893 Ewa stała się diakonisą. W 95 pojechała do Betel, po czym w 1901 powróciła tutaj, no i stała się muterliczką. Kwaterowała tutaj, w tej skromnej chałupie. Mogła mieszkać we pałacu, a mieszkała we skromnej, drewnianej chałupie przy farze i przy kościele. Na poddaszu były dwie izby, kaj kwaterowała. Na dole izby dla gości, ambulatorium, i zmajstrowała 40 domów dla bezdomnych bajtlów. Rychtowała diakonisy do roboty na misji we 18 sztatach, głównie we Azji, we Afryce. Muterliczka Ewa, jedna ze najbardziej zacnych personów na Górnym Śląsku. Jedna ze najbardziej zacnych babów. Są wędryny w domku od muterliczki Ewy. Dzisiaj to jest muzeum. Fajniście to wszystko jest zachowane. Niemieckie szrajbunki. Obejrzyjcie tutaj. No, tutaj na dole ona też robiła. Kwaterowała na wierchu. Tu faroż nam powiedział. Obejrzyjcie tutaj. Pałac. Tutaj muterliczka Ewa. Tutaj mamy... Co to jest za księga? To stary wszystko nie chce zniszczyć. Co to mamy? No, tutaj mamy też muterliczka, ja. Mamy lutra. I tak wszystko. Takie warhany. Stare, roztomajte one. Pięknie to jest zachowane. Chodźcie tutaj. Jest szajbunek po niemiecku. Strój od diakonisy. Taką kuchnia, ja. Skromną kuchnia, obejrzyjcie tutaj. Zalc, ja. Mamy szajbnięte. Jeszcze pamiętam, Uma miała coś takiego i jej siostra we Biersłowicach i we Czarnym Lesie. No, tutaj co mamy? Roztumajte jakieś chińskie one, no to są te zagraniczne misje, co że godą. A tutaj mamy plan tego całkiego Friedenshort. O, słuchajcie, to jest coś, pójść tutaj bliżej, czego już nie ma. Lazary Dwaleska, dom Talita Kumi, radość matki, no to mamy, piekarnia, to nie wiem jaka to była, budynek administracyjny, to szwalkowe gniazdo, do tego nie mamy, tutaj pralnia, wodownia gotowa, kraina słońca, brama łaski, Maranata, no to mamy, cisza Syjonu, starofara, mamy, tu my są w chałupie, anielsko wachta, świętość Panu, to też nie mamy, dom Chrysta, ram, tego nie mamy, błogosławieństwo Boże, słuchajcie, tego nie mamy, tu mamy zaś o tu Moschen mamy, no i tu niemieckie jakieś, co to jest, muszę dawać pozór sobie nie zliczyć, no ale tutaj na zicher to wiem co to jest. To jest Biblia z roku 1649, rodowo Biblia od familii Fontile Winkler w Nürnberg wydano, oryginalne tłumaczenie od Martina Lutra. Pójdźcie teraz na wierzch, spała muterliczka. Tutaj mamy richtig dwie izby, jakże godą. No, no i przód tutaj. Ja, mamy prykol. Pójdźcie raj. Niemieckie szajbunki. No i to słynne, co w mikrokosmosach też było. Co to jest? Jak była zima, to fusy szło se podgrzać. To się załącza, i tak to wygląda. No i co tu jeszcze mamy?
Ancilla Domini, to są Żegodo, ja. O, słuchajcie, bryle od Muterliczki, mono ja. Tu mamy Księga Psalmów, roztumajte bildy, Muterliczka, ja. Tutaj mamy haziel taki, no, nie haziel, to takie no, obejrzyj, pokoż Kuba, wszystkie narzędzia medyczne, ja. Mamy tutaj też kachlok, ja, kachlok, tutaj jakoś księga ze mianami, no i pójdźcie, no mamy szrank, ja, no i druga izba, to wszystko jest z roku 1901, ja. Druga izba, też mamy kachlok, mamy drugi prykol, ja. Mamy święte obrazki. Kolejny budynek to Zion-Stile, Cisza Syjonu, wybudowany w roku 1905, pierwszy najwyższy. Była tutaj jadalnia dla 100 personów, kuchnia, no i tutaj też kwaterowały diakonisy. Ten żółty budynek to dom Elim z 1916 roku, kaj diakonisy mogły dychnąć. Czym by był Friedenshort bez kościoła? Ewangelicko-augsburski kościół w neogotyckim sznicie, tak jak wszystko tutaj jest w neogotyckim sznicie, powstał w roku 1896. Dryny mamy ołtarz z Bergmonem i hutnikiem, no pasujący tutaj do Śląska, do Górnego Śląska, do tej industrialnej tajle Górnego Śląska. No i dalej mamy fara z roku 1894. Dzisiaj mamy to normalny mieszkalny budynek, jak żech przeczytał, a nowo fara z lat 80. XX stulecia mamy tutaj bliżej kościoła. Pod koniec żywobycia Muterliczki Ewy w roku 1930 Friedenshort rachował 28 budynków. Niestety większość z nich z kuli szkód grubskich rozebrali w 80 latach. No, farność, katolicko farność Świętego Krzyża też rozbierała, że jak przeczytał w roku 1988, a nie skorzej, powstały nowe budynki, bo to wszystko dzisiaj dalej funguje i pomogło ludziom. A kaj dzisiaj pochowano je Muterliczka Ewa. Słuchajcie, tu za kościołem mamy Kirchhof, obejrzyjcie, tu mamy diakonisę pochowane, tu mamy graby, ja, a Muterliczka Ewa, kaje pochowano. No, kto by nie wiedział, to nie znajdzie. Nie ma miana Ewa, Fontile, Winkler, nie wiem, Mutter Ewa. I no tukej, obejrzyjcie, tukej, ja, genau tukej. Ancilla Domini, 1866-1930. Ja, służebnica pańsko Ancilla Domini, a tutaj graby od diakonis. Tutaj mamy jeszcze parożów, pójdź bliżej tutaj i pójdźcie jeszcze tutaj na koniec, bo to jest fest zwiadowny, kto tu jest pochowany. Hermann Cox. Ja, tutaj. Narodził się w 1860, umrzył w 1921, genau 3 maja. Był on dyrektorem gruby, kwaterował, no, robił w pałacu, co żech powiedział, ja, Preußen, grube AG. I co? 3 maja, zaczątek trzeciego polskiego powstania na Górnym Śląsku. Śląsko-domowo wojna. Ja, wojna polsko-niemiecka i polski powstaniec przyłazi, każe mu się rozbroić, on się rozbroić nie chce i strzelał do niego. Ginie w tej bratobójczej wojnie Hermann Cox. I tutaj na Wanielijskim Kirchhofie jest pochowany. Mamy jeszcze taką informację na temat jego syna. Hermann Cox junior, by my powiedzieli. On narodził się w 1886, no ale umrzył w 1918. Genau 23 października. No co wtedy mamy? Pierwsza
wojna. Kaj umrzył. No, mamy tu napisane Frankreich, ja, we Francji, na froncie, ja, umrzył przed ojcem. Jedna wojna pochłonęła syna, druga wojna na Śląsku już tako lokalno, domowo pochłonęła fatra. Herman Cox razy 2. Naprawdę to jest fest cudowny plac. Jeszcze my trochę tutaj go dali ze babami we Friedenshort. Po śląsku my go dali. I ze Farożem my go dali. Faroż powiedział, co te budynki to jest dopiero XXI stolecie. Chyba 2018, jeśli się nie mylę, godą. No ale co jeszcze mi ta jedna baba powiedziała, co muterliczka Ewa prawdopodobnie była chrzczona we kaplicy, a we kościele Świętego Krzyża są ino dokumenta, ja, farne księgi. A najstarszy to był Franz Hubert von Tille-Winkler, nie muterliczka Ewa, to co żech godał przy pałacu. Ja. Co jeszcze? Słuchajcie, tuże godał ze Farożem, potem ze tymi babami i diakonat był tu do roku 1944. Wiadomo, potem front się zbliżał, Niemcy już czuły przegrano, no i do Freudenbergu pod Siegen się przeniosły te szwestry. Dzisiaj dali one są. To jest kontynuacja tego miechowskiego diakonatu. 30 szwestrów. Są to pensjonistki już dzisiaj. A to, co mamy we Dzięgielowie, to jest zaś inszy diakonat. A tutaj od 50. lat XX stulecia były diakonisy, no ale one ze Polski przybyły, a te, co tu były kiedyś, musiały wyjechać, potem zaś wróciły i ostatnio diakonisa mieszkała we domku od muterliczki Ewy do roku 2012 i też mamy jej bildy, hań, mamy muterliczka Ewa, no ale mamy też ostatnio diakonisa, te bryle to też nie są od muterliczki Ewy, no i do 2012 roku ostatnio diakonisa tutaj kwaterowała. Tutaj farność i baby, co żech z nimi godą, proszą was na Noc Muzeów. Noc Muzeów latoś będzie 17 maja. I to wszystko, co my pokazywali, będzie odewrzone. Domek od muterliczki, kościół, Friedenshort i tak dalej. Będziecie mogli zista se zjeść, ty, kafy i pogodać. Słuchajcie, fajnisty plac i oni go dają, przyjedźcie, no przyjedźcie, naprawdę przyjedźcie, a jeszcze by się ugodali wstępnie na śląskie projekty, nie będę zdradzał. Jeśli to będzie, no to będzie fajniście. No widzicie, taki fajnisty plac, a ten kościół wyremontowany, pamiętam jak go remontowali, Jeronie, naprawdę jeżech rod, co tutaj mogła być. I rod byda tutaj przyjeżdżał. Fajnisty plac, jeden z najfajniejszych placów we całkiem dzisiejszym Bytomiu. I Klara blenduje i za chwilę mantel symna i dymy dali. Kraftwerk Mechtal, elektrociepłownia Miechowice, powstała za czasów II światowej wojny w roku 1942. Miała to być największa elektrownia we III Reichu. No ale co? Wojna się kończy, przychodzi rok 45, przychodzą tutaj Sowiety, wywożą to do sowieckiej Unii, no ale nie skorzej w latach 1950-54 na nowo polski rozkierunek organizuje tutaj elektrociepłownia. No i na zaczątku była to największa elektrociepłownia we Rzeczpospolitej. Ja i funguje tak to do roku 2009. Skarb Państwa sprzedawał ta elektrownia. No do 2019, 10 lat jeszcze to funguje. No i się kończy w roku 2019. 2 lata nie skorzej. Przejmuje to Kielecko firma, Kielecko spółka. No i Bulom. Bulom 80% ma być wybulone. 22 budynki mają ino ostać. Hańmy byli Kraftwerk, ja, a tutaj była gruba. No nic nie ma dzisiaj. Powstała ze inicjatywy Franza Huberta von Tille-Winklera w roku 1900.
Franz Hubert von Tille-Winkler był synem od Huberta von Tille-Winklera. Franz Hubert rozbudował Moszyn, kuknijcie do tego tajlika, godą o tym genau. No i był bratem od Mutterliczki Ewy. W roku 1945 pod koniec lipnia zainstalowali tutaj lager, Arbeitslager. Kto zainstalował? No, polski komunistyczny reskirunek. Był to lager pod reskirunkiem Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego Rzeczpospolitej Polskiej. Jeńcy wojenni z niemieckiej armii tutaj byli, no ale też miejscowa ludność, co była uznana za niemiecką, a wiecie jak to było, to były Ślązoki w tym lagrze. Ja, tako je historio, to jest element górnośląskiej tragedii. Naposzlimy górnośląską tragedią, kończymy górnośląską tragedią. No ale dobre, przychodzą 90 lata, w roku 96 kuplują ta gruba ze grubą bobrę, o której my go dali przy tajliku, o bobku, kuknijcie do tego tajlika, jeden ze najlepszych tajlików, godą ze mieszkańcami itd., itd. No i przychodzi rok 99, zawierają ta gruba, no a w roku 2005 bulą większość budynków. I co? Tutaj kiedyś była gruba. Jeszcze niedawno dosyć mamy 2025 rok. 20 lat do zadku, a 26 lat do zadku jeszcze fedrowała. Fińskie domki, no nie ino we Miechowicach są, we Szombergu też nie pokazał, że wam, bo by tego było za wiele. Powstawały w latach 1946-60. Miechowice dzisiaj kojarzą nam się ze wieżowcami, ze tymi modernistycznymi wieżowcami, większymi budynkami budowanymi za czasów komuny. No ale też za komuny powstawało coś takiego. I tutaj kończymy całko serio o Bytomiu. Najlepszą serią moim zdaniem na kanale. Jeszcze raz dziękuję Sky Ant. To między innymi dzięki dronowi te filmy też są takie dobre. Dziękuję Jakubowi, co bez 9 tajlików mnie kamerował, jeden tajlik. Moja baba też dziękuję ostatnio. I filujcie mnie. Knefel, subskrybuj. Będą dali tajliki. Za tydzień wyjątkowo mamy pauzę. A za 2 tygodnie będziemy na blank inkszym placu, no ale też na Górnym Śląsku. Dziękuję wam, co żeście są i widzimy się za 2 tygodnie. Chowcie się.